Ӗнер ирхи 9 сехет тӗлнелле Канаш районӗнчи Янкӑлч ялӗнчи пӗвере 52 ҫулхи арҫын путса вилнӗ. Инкек сӑлтавӗ хальлӗхе паллӑ мар. Ҫулла чылайӑшӗ шыв хӗрринче канма кӑмӑллать. Хӗвелтен хӳтӗленес, кӗлеткене уҫӑлтарас тӗллевпе шыва сикетпӗр. Анчах шел пулин те тепӗр чухне асӑрханулӑх пирки манатпӑр. Инкек вара куҫа курӑнса килмест. Раҫҫей МЧСӗн республикӑри тӗп управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал шывра сакӑр ҫын путса вилнӗ, 13-шне ҫӑлнӑ. Инкек сӑлтавӗ вӑй-хала тӗрӗс хакламанни, ӳсӗрле е ятарлӑ вырӑнта шыва кӗменни. Ачасем вара аслисем ҫителӗклӗ асӑрхаса тӑманран шар кураҫҫӗ. Шыв объекчӗсенче ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа чи малтанах территоришӗн яваплӑ муниципалитет органӗсен тивӗҫтермелле. Ҫакна Раҫҫей Федерацийӗнчи вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен пӗтӗмӗшле принципӗсем ҫинчен калакан саккунра уҫӑмлӑ палӑртнӑ. Республикӑра ҫак тӗллевпе йышӑннӑ документсем сахал мар. Анчах вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем ӑна тепӗр чухне тивӗҫлипе пурнӑҫламаҫҫӗ. Шывӑн турачӗ ҫук тесе ахальтен каламан. Ҫакна шута илсе пурин те тимлӗ пулмалла, йӗркене пӑхӑнмалла. Хӗвел хӗртсе пӑхнӑ чухне шыва кӗме тӑрӑшмалла мар. Шыв температури 17-19 градусран та пӗчӗк ан пултӑр. 20 минут ишнӗ хыҫҫӑн канса илмелле. Тӑхтав вӑхӑтӗнче нумай хускалмалли вӑйӑ вылямалла.